Većine i nije bilo. Zahvaljujem, predsedavajuća. Uvaženi ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, pre svega želim da istaknem zadovoljstvo što u dosadašnjem toku rasprave nismo čuli ni jednu jedinu zamerku kada je reč o Predlogu zakona o komunalnoj miliciji. Dakle, osnovni cilj ovog zakona jeste uvođenje komunalnog reda u gradovima i opštinama u Srbiji. U toku primene dosadašnjeg Zakona o komunalnoj policiji uočili smo brojne nedostatke i nemogućnosti da se u praksi efikasno zaštite građani od bahatosti svake vrste. Bilo da je reč o nelegalnoj gradnji, bilo da je reč o bacanju smeća i otpada na mestima koja nisu predviđena za to, bilo da je reč o nepropisnom parkiranju, glasnoj muzici ili bilo kom drugom nepoštovanju komunalnog reda i pravila. Čuli smo neke paušalne ocene, imali smo i neke neprimerene izjave, o tome ćemo nešto kasnije, ali ono što je suština, to je da ovim zakonom otklanjamo sve ove nedostatke i uspostavljamo jedan savremen, funkcionalan i efikasan sistem čuvanja komunalnog reda u Srbiji i unapređujemo kvalitet života građana Srbije, dakle u svakoj opštini, u svakom gradu. I da krenemo redom. Ovim zakonom se omogućava obrazovanje komunalne milicije na nivou opštine ili grada kao jedinice lokalne samouprave. Dakle, svaka opština ili grad će moći da u okviru sopstvene opštinske ili gradske uprave oformi komunalnu miliciju. S tim u vezi, ukida se dosadašnje ograničenje jedan milicionar na 5.000 stanovnika. Dakle, to je benefit kako za velike gradove i opštine, ovde prvenstveno mislim na Beograd koji je i inicijator ovog zakona, ali je to benefit i za opštine sa malim brojem stanovnika. Veliki gradovi i opštine će moći da imaju veći broj komunalnih milicionera, što do sada nije bio slučaj, čime će se povećati direktno efikasnost delatnosti, a manje jedinice lokalnih samouprava koje do sada nisu mogle da ostvare ovo pravo, sada će moći da obrazuju komunalnu miliciju. Zašto apostrofiram Beograd? Zato što je Beograd do sada imao nešto preko 300 komunalnih policajaca. Svako će se složiti da je to apsolutno malo i nedovoljno da se otklone svi komunalni problemi sa kojima se suočava grad od 2 miliona stanovnika. Apsolutno je bilo nemoguće otkloniti svaki komunalni problem sa ovako malim brojem komunalnih policajaca i zato je dobro što se ukida sada ovo ograničenje. Opet ponavljam, dobro za velike gradove, za velike opštine, za grad Beograd, ali je dobro i za male opštine, odnosno opštine sa malim brojem stanovnika. Dalje, omogućava se formiranje zajedničke službe komunalne milicije od strane jedinica lokalne samouprave. Dakle, stvaramo mogućnost da se zaključi sporazum više jedinica lokalne samouprave o formiranju zajedničke službe, što će značajno doprineti racionalizaciji, pod broj 1, efikasnosti, pod broj 2, ali i ekonomičnosti. Pooštravaju se kriterijumi za zapošljavanje komunalnih milicionara. Dakle, sistem odabira kandidata za obavljanje poslova komunalnog milicionara od sad podrazumeva da, pored ispunjenih uslova poput psihofizičke sposobnosti, stečenog obrazovanja, položenog odgovarajućeg ispita, sada postoji uslov da ne postoje bezbednosne smetnje za obavljanje ovih poslova. To znači da se neće desiti da neko zasnuje radni odnos za koga se utvrdi da se protiv njega vodi nekakav postupak po službenoj dužnosti ili da ima već odgovarajuću pravosnažnu presudu. Dalje, uvodi se i novina, a to je rad u civilu, o tome smo dosta već raspravili. Dakle, ovo podrazumeva rad u civilu isključivo i izuzetno po pismenom nalogu načelnika komunalne milicije i to za određene slučajeve u određenim oblastima, kao što su bespravno zauzeće javne površine, nelegalna prodaja, nelegalni taksi prevoz i slično. Ovo će značajno doprineti efikasnijem radu komunalnih milicionara u pogledu suzbijanja i sankcionisanja navedenih prekršaja. Dakle, šta hoću da kažem kada je reč o ovome? U dosadašnjoj praksi rad u uniformi se pokazao nedovoljno efikasnim
jer se prekršioci uočavanjem obeleženih vozila i milicionara na terenu udaljavaju sa lica mesta. Dakle, sada će to raditi ljudi u civilu i samim tim efikasno sprečiti ovakve pojave o kojima smo govorili. Ono što je jako važno, uspostavlja se i unutrašnja kontrola kao posebna organizaciona jedinica u sastavu komunalne milicije, a koja za cilj ima unutrašnju kontrolu rada komunalnih milicionara i svih drugih zaposlenih u komunalnoj miliciji. I sve ovo doprinosi konačnom uspostavljanju komunalnog reda u Srbiji i stvaranju efikasnog sistema u kome će se tačno znati ko je za šta odgovoran, ko šta radi. A najveći benefit od ovoga upravo će imati građani Srbije. Poštovanje komunalnog reda i povećanje bezbednosti građana je nešto što je veoma značajno i što direktno utiče na kvalitet života građana kako u prestonici, tako i u svim ostalim opštinama. Imali smo jednu kontradiktornost, a to je, s jedne strane se konstatuje veliki broj komunalnih problema u Beogradu, a s druge strane se kritikuje davanje većih ovlašćenja komunalnim milicionarima. Kaže, šire se ovlašćenja. Pa naravno da širimo ovlašćenja. Naravno je da je dobro što će komunalni milicionari imati veće ovlašćenja i što ćemo imati veći broj komunalnih milicionara. Pa da smo imali veći broj komunalnih milicionara, možda se ne bi desilo ovo u Borči što se desilo. Zatrpani kanali, zatrpani odvodi, baca ko kako stigne razni otpad. Dakle, da smo imali veći broj komunalnih milicionara upravo u tim prigradskim opštinama, možda bismo sprečili, ja ne tvrdim da bi, ali možda bismo sprečili ove scenarije koje smo imali pre nekoliko dana. Dakle, naravno da želimo komunalni red, naravno da želimo veća ovlašćenja komunalnih milicionara. Sve to doprinosi efikasnijoj borbi protiv svih ovih vidova komunalnog nereda. Zakonom o policiji je izričito omogućeno da termin policija mogu da koriste samo vojska i policija. Dakle, i tu prosto nema ništa sporno. Dakle, otuda ova terminološka promena i otuda uvođenje ovog termina milicija. Dakle, ja bih želeo zbog građana da razjasnim neke nedoumice. Dakle, hajde jednom za svagda da naglasimo da kada je reč o komunalnoj miliciji nema upotrebe vatrenog oružja. Dakle, i ovo sada gledam u neke poslanike, ali ovo se nikom od vas nije upućeno, dakle, lično, prosto postala je u javnosti jedna nedoumica. Neko je pokušao da kaže kako će komunalna milicija imati, ne znam, i vatreno oružje i tako dalje. Dakle, nema vatrenog oružja. Komunalni milicionari će imati lisice, palicu, sprej. Dakle, ništa više. I vršit će asistenciju redovnoj policiji. Dakle, nema nikakvog vatrenog oružja. Još jedna stvar, a to je Zakon o komunalnoj policiji je donesen pre 10 godina. Donela ga je jedna druga vlada. Dakle, donela ga je Vlada Demokratske stranke. U vreme kada je Đilas bio gradonačelnik. I sve optužbe, svi pokušaji da se na neki način Srpskoj naprednoj stranci prikači ta odgovornost kako pokušavamo da napravimo partijsku vojsku ili kako je ovo vid stranačkog zapošljavanja, a postoje dežurni stručnjaci koji su se oglasili u medijima kada je reč o ovoj temi, kako je ovo, ne znam, represija, kako je ovo novi aparat prinude i tako dalje i kako je ovo stranačko zapošljavanje. Ja želim da kažem, Srpska napredna stranka, od kako je preuzela odgovornost za vršenje vlasti u gradu Beogradu, zaposleno je svega 10 komunalnih policajaca. Svega 10. I to govori u prilog da ovde nema nikakve partijske vojske. Ja ne sporim da je to možda bio cilj Draganu Đilasu dok je bio gradonačelnik, da napravi partijsku vojsku. I ja sam zapravo i siguran u to. Ali ovaj podatak govori u prilog tome da nema nikakvog stranačkog zapošljavanja. 10 komunalnih policajaca smo zaposlili od kako je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost za vršenje vlasti u gradu Beogradu. Dakle, imamo jednu vrlo malicioznu i tendencioznu izjavu onog bivšeg Poverenika za
informacije od javnog značaja Rodoljuba Šabića, koji je tvitovao pa kaže – komunalna policija ubuduće će ponovo biti milicija, dobiće pravo da deluje i bez uniformi. Sledeća ideja biće tajna komunalna policija. Eto, to kaže Rodoljub Šabić. Pokušao je da bude duhovit, ali ovo je jedan pokušaj da se unese zabuna u javnost, ovo je pokušaj da se uvede panika i pokušaj da se vlast prikaže kao autoritarna i tako dalje. Na svu sreću, takvi pokušaji im neće poći za rukom. Ono što želim da kažem je da ovaj zakon nalikuje na slične zakone u Evropi i sadrži slična rešenja kao i u mnogim zemljama Evropske unije. I za sam kraj, želeo bih da podelim sa vama jednu lepu vest, dobru vest za Srbiju i da čestitam građanima Srbije otvaranje poglavlja 9 u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji, dakle poglavlje 9 o finansijskim uslugama, i mislim da je to još jedna potvrda da je Srbija na dobrom putu i da Srbija ide napred onim putem koji je zacrtao predsednik Srbije Aleksandar Vučić i Vlada Republike Srbije. Iz svih ovih razloga želim da pružim snažnu podršku Predlogu zakona i poslanička grupa Srpske napredne stranke će u danu za glasanje glasati za ovaj Predlog zakona. Zahvaljujem.